sahabat-sahabatku dimanapun kalian berada. Semoga kalian tetap sehat dan semoga virus ini cepat menghilang ya guys. Bentar. Buat yang belum subscribe dulu ya. Karena satu subscribe dari kalian sama dengan kalian mendukung saya untuk lebih semangat lagi bikin video baru. Selamat datang di vlog cerita velg. Jangan lupa tinggalin jejak kalian dengan cara klik jempol ke atas, share, subscribe, and comment. Mohon maaf kalau masih kaku dan banyak kurangnya. Semoga vlog ini bisa berkembang lebih baik lagi ke depannya. Ciao, bye bye. Hari ini kita akan OTW dulu beli nasi goreng ya guys. Well, disimak ya sampai habis video ini supaya kalian juga ikut menemani perjalanan saya. Bye. Tempat yang jual nasi gorengnya itu di dekat lampu merah ke Rumah Kayu dan mau ke arah Urip Sumoharjo. Dia persis sebelah kiri. Nah, gerobak apa ya guys, digerobakan gitu loh tempatnya. Kalau dari arah Rumah Kayu setelah lampu merah dia sebelah kanan, dari arah Urip pun dia juga dari sebelah, adanya di sebelah kanan ya guys. Kalau dari arah Transmart Halim dia di sebelah kiri tempatnya. Harga per porsinya sih 12 ribuan. Bye.